Konfirmasi nami. Jadi alai pasahat ulos ma hami tu hela dohot boru nami. Hamu ma jo amang na umjago ne. Baen ma, baen ma. Boru, bere dohot ibebere se-Bandung Raya. Suang songon i nang di hita na marhahamaranggi, di anggi dolimuna, mulai sian Sidabutar sahat tu ompunta Raja Bapak penasehat di punguanta. Jadi na pangkas ni roha nami, Bapak Tua. Dison songon na tertera di anggaran desa punguanta. Ya. Ro do punguanta mamboan sipalas roha. Ulos sitorop rambu. Dohot ulos ganjang. Pertanyaan nami antong. Sai torop ma pinompar ni hamu, natuatua nami, bapatua nami, penasehat nami ate. Jadi tanya nami tu Tuhan, sai mandapot-dapot ma angka silas ni roha. Asa hatop ma na mangihut borunta dohot ianakhonta sahat tu sikola na tubu ate. I ma songon hata nami, sipasahat nami tu bapak penasehat nami, bapak Ike dohot matua ate, songon i ma da. Pengantin, selamat menempuh hidup baru ya, boru ya, sama keluarga ya. Tuhan memberkati, menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, yang selalu mengandalkan Tuhan, yang selalu menghormati orang tua kedua belah pihak. Karena orang tua adalah jembatan yang paling dekat kita anak-anaknya kepada Tuhan. Jadi hormatilah orang tuamu, andalkan Tuhan dalam keluargamu. Semoga Tuhan memberkati. Kami sampaikan ulos ini sebagai media kami berdoa kepada Tuhan. Semoga dari program organisasi ini sampai selama-lamanya kalian menjadi keluarga yang patut dibanggakan di tengah-tengah keluarga, setia sehidup semati sampai tua. Itu yang boleh kami sampaikan. Terima kasih. Tuhan memberkati. Jadi, amang parmusik nami. Karena dong mulai hana artis, siapa saudara yang tete? Ya, ya. Musik nama siapa kamu? Ya, ya. Sama ada mana? Jadi buat pengantin berdua, lagu ini buat kalian berdua. Supaya kalian menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Nala sijabat, siali sijabat, tong siabat. Iya, iya, iya. Gambir inda sian deli, mamua sian ampona, di bibir do inda, di tolonan tanda bona, baen ma jolo arang-arang deli. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi, hita na pasahathon sipasahaton, hita singkop saluhutna. Asa boi hita rupani sahat tu tulangta dohot angka hulahula. Dos ma rohanta. Jadi songon i pe, di hamu raja i, raja Pakar saluhutna dohot angka hulahula. Sahat tu hulahula ni amanta. Di hamu borunami. Asa sahat tu nasida pasahat hamu tu raja. Jadi di hita hasuhuton na naeng ro ma angka hulahulanta pasahathon sipasahatonna tu borunta dohot tulangta. Asa denggan ma hamu di jolo marbaris hamu marhahamaranggi. Di hita hasuhuton. Ama tulang, ama tulang. Hamu suhut nami. Na siap pe ro. Mauliate. Dipasahat ma tu hamu tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, hipas do hamu didapot hami, nang hami pe hipas do mandapothon hamu. Alai sebelum dipasahat hami parbue holong nami tu bere nami, parjolo ma hami tulang, marsomba hami tu hamu tulang nami saluhutna. Apala tingki on, dison ma jo hami jongjong sebagai hulahula manghamulahi sitaonon. Halak on do na hinaholongan anggo pamoruon nami, molo hamu saluhutna tulang nami do. Alai molo laengku na sada on, laengku. Jadi mauliate ma di partingkian on tutu na laho pasahat hata pasugabe pasuhoras ma hami tu hamu saluhutna bere nami. Parjolo ma, parjolo ma tu pahompu nami. Naung manjalo parsaripeon di minggu-minggu naung lewat sian jolo ni Tuhanta marhite naposo ni Ia. Di partingkian on tutu, parjolo ma dohonon nami tu hamu lae dohot iboto nami. Di las ni roha nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu tu joloan on tubu silas ni roha di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Dohonon ma songon nidok natuatua: Andor halungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng ma hamu saluhutna, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu raja nami. Suang songon i buat pahompu nami pengantin. Di las ni roha nami, di naung manjalo parsaripeon hamu sian tonga ni huta, tung marriaria do roha nami. Anggiat ma tutu rongkapmu gabe pahompu, rongkapmu horas i, rongkapmu sarimatua. Anggiat ma tutu tu joloan on, tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Angkup ni pasugabe pasuhoras, dison diboan hami do ulos sidohot rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma tutu torop pinomparmu tu joloan on, tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmu saur matua. Ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang ma di hamu barita horas, ganjang ma umurmu sahat tu na saur matua. Angkup ni pasugabe pasuhoras, diboan hami dison ulos sidohot rambu. Ditumpak ma Tuhan na martua. Sai tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi di hamu pe parmusik nami, baen hamu ma jo ende Lomo-lomo ni Tuhan. Parmusik nami. Musik. Iya, raja parhata i do kami, iya. Partingkian sahat ma muse tu tulang rorobot, tulang nami, Raja i Simbolon. Tulang rorobot, tulang nami Simbolon. Mangaranto tingki i tulang, manat tu gok na tani ari. Nga borong i ma. Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami. Dison ahu jongjong sian tulang rorobot Simbolon. Molo tung songon on pe parjongjong sahat ma ro sian Serang. Pakai hamu dohot berengku. Ima boru Sipangkaron. Na ia sahat ni situasi rumah bae. Jadi di ho ito. Dison ahu jongjong songon na patuduhon las ni rohangku di parkawin ni pahompu on, asa ma tutu roha ni Tuhanta, sai tambai ma Jadi dison pasahat hami ma songon ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhan, sai torop ma angka pinompar di joloan on, pasupasu ni Amanta Debata. Songon nidok ni umpasa do on. Eme sinatua ma parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, sude ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat ma jalo pasupasu parbagason pahompu nami on, sai sahat ma hita tu panggabean parhorasan. Songon i ma hata sipasahaton, mauliate. Asa hupasahat songon ulos holong ni roha tu pahompungkon, baen ma jabu musik na hombar. Molo na merasa do hita marga Manik, ro ma hujou. Dipasingkap, tabereng jaman. Hulahula na martinodohon, Manik, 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 ro tu jolo. Bona tulang Manik, mangihut tu jolo. Tulang Manik, ro tu jolo. Molo so Manik pe hamu, kaluar hamu. Hamu ma tulang. Songon na lam. Parjolo ma, ala sauduran do hita. Parjolo ma hulahula na martinodohon, hulahula ni Parlangkung, ro tu son. Uduran ni hulahula Parlangkung. Mangihut hulahula ni na Jupri, ro tu son. Mangihut hulahula ni Parbengkulu. Tangihon hamu. Baru bona tulang Parmanjaran. Numpang di belakang. Baru pe hutulang uduran ni Ama ni Melisa. Siap. Hata na sudah hatana. Molo tortorta sada, wah, dos rohanta. Nunga. Mauliate ma. Jadi, annon manimbuli sian punguan dari wilayah dohot BPH Bandung Raya. Martanggi-tanggi hita, ate. Mauliate ma. Jadi, ise ma hita parjolo? Hulahula na martinodohon sian Parlangkung ma ate. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma nang di hita saluhut na liat na lolo di inganan on. Dison ro do hami sian hulahula ibotonami na ro sian Lampung. Songon nidok ni angka na matua, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Ia gokhonmu lae, nunga huoloi hami, jala nunga marnatampak hami jongjong di tonga ni inganan on, na dohot marlas ni roha. I ma di naung manjalo pasupasu mardongan saripeon borunami dohot ibebere, berenami dohot ibeberenami sian bagas joro ni Amanta Debata marhitehon naposona. Jadi on pe, ai dia laenami parlampungon. Mauliate. Dison ro do hami lae, ito, hulahulam na adong di Bandung on. Dohot naung marlas ni roha, i ma di na marhitehon naung manjalo pasupasu mardongan saripeon ibeberenami di tingki on. Molo pe lae iboto, songon on di parjongjong ni angka hulahulam di tingki on. Las ma roham, las ma nang partondianmu, sai Amanta Debata ma tong na mangalohothon angka pasupasu na denggan na uli. Lumobi ma di hasadaon ni roha di hamu angka na marhahamaranggi, i ma di na marulaon on. Molo pe tung songon on, songon hata nami, haroro nami hulahula, las ma roham. Songon i di laenami dohot ibotonami, Bapak ni si Bibi. Mauliate ma lae, nunga tutu las rohanta di ari sadari on. Di na manjalo pasupasu mardongan saripeon ibeberenami on sian bagas joro ni Amanta Debata. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai dongan na saur matua ma i di joloan ni ari. Sidohononnami di hamu lae, asa andor halumpang togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nangnang ma hamu saur matua, paililili pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sai dipasupasu Tuhan. Songon i di berenami. Ini tulang hulahula bapak uda dari Lampung menghadiri acara pernikahan kalian yang ikut berbahagia atas berkat Tuhan yang telah kalian terima pada saat ini. Pesan kami buat kalian berdua, semoga keluarga bahagia, keluarga yang baik, yang bisa menjadi contoh kepada adik-adik generasi, karena kalian duluan membentuk rumah tangga. Itu pesan dari tulang, ya. Jadi dohonon songon hata ni situatua, juma na margalung denggan ma i tanggatanggaan. Molo dung bungka marrumah tangga, denggan ma hamu marsiajuajuan ale. Asa rumah ijuk ma inna mandompakkon rumah borga, tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Sahat-sahat ni solu, sahat bontean ni Tigaras, nunga sahat ulaonta on denggan, sahat ma hamu gabe jala horas-horas, sai Amanta Debata ma na mandongani jala na mamasumasu. Hata tambahan, hupasahat hami muse tu hulahula nomor 2, sahat ma tu hulahula ni itonta si Jupri. Bapak, Bapak. Horas ma di hamu amangboru Sijabat. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, ala di ari na uli na denggan on, kelancaran untuk sude ulaonta. Di alas ni roha ni amangboru, tong alas ni roha nami. Songon i tu keluarga ni amangboru si Jupri, on ma hami amangboru hulahula. Torus pe hami, naung dison ma hami amangboru, las ma hami amangboru. Jala songon i tu ito pengantin, happy wedding ya. Semoga menjadi rumah tangga yang berbahagia. Dan pastinya Semoga diberkati Tuhan juga untuk ke depannya, baik di pekerjaan dan menjadi keluarga yang berdampak positif kepada keluarga. Tuhan memberkati. Sahat ma muse tu hulahula na martinodohon na sian Bengkulu. Mauliate di abang nima na pasahat partingkian di hami hulahula ni laengku na ro sian Bengkulu. Na i dia ho lae, unang ditangkai ho hundul. Jadi, mauliate hita dokkon tu Tuhan i. Ala ni holongna do boi mardalan denggan ulaon ni berenami dohot ibeberenami sadari on. Las rohanta jala mauliate di keluarga besar Sijabat, nang songon i keluarga besar Nainggolan. Ala mardos ni roha do hamu, satahi saoloan do hamu, asa boi mardalan denggan ulaon on. Di laengku si Melda dohot ito, mauliate situtu dipasahat hami hulahula. Ala dompak do ho ito lae sian Bengkulu mangadopi ulaon ni ibeberenami si Mika. Songon pandokmu nangkin lae luat, borat do sian kanan ni mulae, tanggung jawab ho lae da. Patudu lae ho sian kanan. Sama itu juga ya, support lainnya harus bisa. Ya. Jadi nahkoda ya. Ate laengku lae. Pos rohangku lae. Lam sehat ma lae. Jala dipasupasu Tuhan. Nang songon i lae si Yunike dohot ito. Las roha lae. Na mardalan denggan ulaon ni berenami si Mika dohot ibeberenami si Nainggolan. Marpangidoan ma hita tu Tuhan i lae, asa hatop berenami on dililiti andorna jala lam jago ibana di pangkarejoanna. I ma na boi hupasahat sian ahu jala adong do songon lae. Tongosan ni abang siana sian Bengkulu. Marhite ulos on pe lae tangiangna las roha ni lae. Alai na jelas, hot do tangiang ni abang siana tu berenami si Mika nang si Nainggolan. Ba songon i ma jo hata sian ahu. Oh, begitu juga untuk Mika ya. Ya, Mika ya. Ingat Mika ya. Kau itu sekarang udah bagian dari Nainggolan. Lae si Andre dan ito si Andre itu bukan cuma namborumu lagi, tapi mertuamu. Jadi bersikaplah yang baik ya. Tulang percaya kau bisa. Apalagi juga untuk si Ricky Nainggolan ya. Tulang juga percaya ya. Saling support kalian. Nainggolan itu udah orang tuamu ya. Jadi bersikap baiklah, tunjukkan. Jangan selesai dari tempat ini putus komunikasi, tapi terus lanjut biar kami mendengarkan kabar yang baik ya, dan hiduplah penuh sukacita. Tuhan memberkati. I ma sian hami, Tuhan memberkati. Sahat ma tu manontong. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate di Tuhanta, mauliate nang di hamu na dua hasuhuton, raja i Nainggolan suang songon i raja i Sijabat. Songon hata saluhutna mandokkon, balintang ma gabe tumundalhon sitoloan. Ari muna na dua hasuhuton ma na tongtong gabe, ala denggan hamu marsitoloan. Lumobi ma tutu di amangboru nami dohot namboru nami di bagasan tingki on. Amangboru dohot hamu namboru, ro do hami songon bona tulang, songon pasahathon silas ni roha nami, silua ni tangan nami. tu hamu amangboru dohot namboru. Nunga martamba-tamba angka silas ni roha di hamu dipasahat Tuhanta. Sai ditambai Tuhanta ma tutu angka na uli na denggan tu joloan on, dame di hamu, tarlumobi di keluargamuna, amangboru dohot namboru nami. Songon hata situatua na mandokkon, andor hadungka inna togu-togu ni horbo, andung hatiti inna togu-togu ni lombu. Penggeng saur matua ma tutu amangboru nami dohot namboru nami tu joloan on, paihut-ihut angka pahompu. Tarlumobi ma tutu di hamu pahompu nami anak dohot pahompu nami boru. Bisa bahasa Batak ya? Terlebih ke pahompu kami ya. Sudah jadi orang Batak kamu sekarang. Bangga jadi orang Batak. Di mana kebanggaannya? Tetap berkeluarga. Hati yang gembira itu keluarga itu. Dalam keluarga itu kita bisa berbahagia, tapi tetap berdoa sama Tuhan supaya diberikan berkat. Tarlumobi di pahompu nami si Nainggolan, ate, si Mika do? Iya. Sama boru, pahompu boru kami ya. Jadi las ma rohamuna. Tu joloan ni ari on dipasu-pasu Tuhanta ma tutu angka sipanganon ni rohamuna dohot na niluluan ni tanganmuna. Songon hata situatua na mandokkon, pinantikhon hujur inna di topi di topian. Tung tu dia pe hamu tutu mangalangka, sai tongtong ma na godang angka parsaulian. Jadi ada dibawa tulang di sini, dibawa tulang. Bona tulang songon ulos. Unang bereng bagakna i. Las ni roha tulangmuna i ma bereng hamu, parhitean nami do. Jadi songon hata situatua mandokkon, mangkuling inna obu, ula-ula ni pargonsi. Hami do anggo na mangulosi badan, Amanta Debata do anggo na mangulosi tondi. Jadi songon hata situatua mandokkon muse, bintang na rumiris, ombun na so ro mulak, anak pe di hamu tutu rumiris, boru pe tung torop. Sahat-sahat ni solu na sahat tu panggabean Tigaras. On ma na boi tarpasahat tulang, ompu. Sai sahat ma tutu i tu panggabean, sahat tu parhorasan.